Veivakadeitaki tale vei keda. Nona lako qori ko Jisu e dela ni wai. Sega ni dua na tamata e sucu mai na lewa, vosa bibi, me se bau lako e dela ni wai. Rawa ni da lako e dela ni wai. Wai katakata mai Sabeto. Mo lako ina Waituimate, na tokalau e loma. E sega ni rawa ni dua e dua na gaunisala voli me lako e dela ni wai. Ka dredre. Me caka e dua na reli ni marama, e caka mai Waikanati, dou kei kana nodatou marama. Dou lia keitou ni tamai na yani marama. Era lai lesu mai, dou se toa. Sega ni se dua. Tamata e sucu mai na yalewa me taubale e dela ni wai. O Jisu e dela ni wai. Vei na veibolebole. O Jisu e dela ni wai, se tou yaco mai e dela ni nomu dredre. Jesus Christ walks over your difficult situation. Koya sa vaduka oti na mate. Koya sa vaduka oti na kaukauwa kece ga. Koya e varusa na tamata. Rau sa lako na marama, sa dei beka na bili na tani na vatu levu ya na vatu. Musu ni qara. Ka sa rau beka tani vani, rau raica e dua na agilosi sa dabe tu. Sa tu cake ko koya, sa lako, matai ni tukutuku ni vakalotutaki, soli vei kemuni na marama. Mo ni kauta. Go from see, go quickly and tell. Tukutuku ni emergency, veivakalotutaki. Kemuni na tale vakalotutaki, dou taroga tale tu ga o a tiko kina. Vei kemuni na tagane. O toka na marama, toka a liu ni kukulu, rarere tu na tagane. Toka a tiko kina. Kemuni se tiko kina, kemuni na marama, buta ni tutu. O cei na vila, o vila vani sa biligi oti tu, sa dabe tu ena ka sa rarau leqataka tiko. Sa biligi vakatikitiki. Sa tukuni vei rau me rau ga rau raica, rau raica. Sa ya. Se dredre levu cava eda rerevaka tiko. O Jisu Karisito e dela ni wai, na lako e dela ni wai. Na ka e sega ni se bau cakava tale e dua na tamata e vuku ni matanisiga oqo. Ia, na noda idusidusi, noda iwiliwili, noda ivakadei. Ni leqa cava kece ga e yaco mai, kila o Jisu, kila o dela ni wai. Sa noda ivola na tamata. Aleluya.